Sakit. Biar sembuh cepat sembuh. Sembuh bang. Sayang, sabar ya bang, sabar ya nakku. Hah? Oh iya, lupa ya. Ini wortel. Wow, Latif sudah mau sembuh. Potong dua apa nih? Oke. Ini anakku. Nanti lagi bentar. Terus banyak. Enggak enak. Oh enak, enakan pisang lah. Oke, kita tutup ke udah. Mana teh apa ya? Enggak. Minum, saatnya minum teh. Wow, alhamdulillah. Apa aku? Iya sayangku. Sabar ya bang Wah. Sabar ya bang Wah. Sabar ya nakku. Udah bisa nyetir ya. Ya, nggak apa-apa ya. Ya, kunci nanti rumah.